Yangi nüngdaka yamai metetdaktsür, Sangpang Alemkokba Aonok, na yangi alilungbo compere station-i ken arua report asütsü mepishir. Ano ken Sangpang Alemkokba Aonok, na yang venue nung alilungbo compere station-i ken arua report asütsü mepishia asüngdanger. Temeim kar kaketshir telongjem chir yanir ketdangpurtem, tetidang akümoja aliba aser kü tetushi mungdang shibangtsür Shri Metsübo Jamir, Honorable Minister, Rural Development and SIRD, Government of Nagaland, aser pa den külemi anidaka arurtem, Mokokchung Town Councillors, Kar Village Council Chairman yanir, meradakat yimten yimsüsürtem, tetidang mima aser akümaja aliba Doctor Medem aser kinungtsü Treasurer, JKM nung shisalen tuyur, Reverend T. Alemla, Associate Pastor Women, Khar Baptist Arogo, Convener, Planning Committee, JKM, Convener, Khar Local Planning Committee, aser yangi sentepa aliba kü temeim kaketshir tajungtem, nenok ajak dangi ano lepsha, Yisu Khrista temeim salem den küm tasen salem lemsateper. Yakong nung nungi tenzüka, kar yimtiba nung, par aküm kübok, Jangpetkong Kaketshir Telongjem mungdang, tenemsür pezübuba inti mungdang, asenok ajak kanga dang temoatsü ngua, sentong agiyonga arudaki, aser yamaji, taonung tantemang sentong nung kwika atentsü arogo, nenok ajak pela agizüker, aser asenok ajak temoatsü ngurang senshitsü sarasadema mendeni ta ayongzüker. Mapang kümzüktsü mechi nung, tarurtem address sadokra asünungji, shilem agirtemi ano lepsha address masü nung kanga dang ajungtsü ta asüba ka lemsateper. Asenoki sentongji tenzükyonga odi. Iba sentong tenzüka, Tsüngremer temoatsü aser lenisüba meshizüka, sarasademtsü Reverend T. Alemla, Associate Pastor Women, Khar Baptist Arogo, la dang asünanger. Sarasademer, anüng aser ali yanglusangi saklokba tesüngtet, Jangpetkong nung süa iba tzü jema alitsü, maongka anguba atema konang nüngsang ajak Kibuba nenem agütsür. Nagalima nung iba Jangpetkong, naroküm aser konang aika agia litettsü asoshi onok nem sübutsü aika sübutsü. Saka item sübutsütem sübur Kibuba Tsüngrem tanü onok tanela jenjang nung süshia, alima ainba jenjang nung süshia, rajang küma lir, iba asoshi onoki ne dang tatok meshir. Kibuba ozü sübutsü melenjang ta onoki tao nung sarasademer. Kaket shirtem pei nükjidong Kibuba metongdaktsütsü, ramia kümdaktsütsü asoshi alima tatsüba onsara. Item ajak kokteta aotsü asoshi aser item tenraratsü asoshi tashi balaka nüngdaker. Anungji Kibuba Goliath nem agütsüba sübutsü masü saka Kibuba Tsüngrem Dawid nem agütsüba sübutsü kaket shirtem nem agüjang. Aser Kibuba Tsüngrem Daniel-i bendang lima nung tepok dak liaka, Kibuba pei ayak mesama ya aliba ama tanü kaket shirtem kechi jenjang nung lidir liaka koba Kibuba jaka nung lidir liaka pei ayak mesamai alitsü parnok nem tashi ka agüjangma. Kibuba Tsüngrem idaki tao nung tetushi lenir, Kibuba ozü lenir shiba nai shim tetuko ne tenüng asanger, par aküm nung tanü nütsüng nüburtem ania aruba, akümbanger aruba asoshi ne tenüng asanger, aji oda nübur anitsü asoshi Kibuba Tsüngrem nai pa nem Mosa nem agütsüba ajok agüjangma, aser Kibuba Solomon nem agütsüba shisatsü agüjangma, aser par aküm nung onok lanua sensortem nüburtem Kibuba jangratema parnok lenisüba nung aotsü nai pa taküm aser par wadang ajungketa amshiang. Kibuba Tsüngrem jiki tim nung anirtemi anir külen, ozü Kibuba Tsüngrem tsükong, Kibuba longjema alitsü asoshi, onoki kanga dang nüngdaker, saka onok tsüngdai Kibuba jara temelem aitsüsa, külentsü aitsüsa lira bangla, Kibuba ne temeim agi itemjia ne pangdakjang ma. Aser onok ka küma longjemdakjang. Telongjem nung tejakleni ta Kibuba Tsüngrem onok inyakjidong yur külen, maparen ajak inyaka aodang, Kibuba Tsüngremi tasütait tanela agüjang, nedak rangloker külen tzü meseni onok nungteper külen, mapa tajung langka danga inyaktettsü, alimai Kibuba onok nungi Kibuba noksa tajung, tatishitsü tajung agizüktsü nai ariang nai moajang. Tao nung Kibuba Tsüngrem iba sentong nung, tang nungi tenzüker kechisa lemsatepa odir, lemsatepa ajak nung ne tatemba agina, sarasademer konang nüngsang sentsüwangshi ajak ne meyongsang. Amen. Sentong asemdang yardi, ken ka, Mungdang Choir, tang choir nem mapanga lapoktsür. Ken tetezü tulu aketba agi, sendeba alirtem ayongzük nung kanga dang pelar. Mungdang Choir, mezüng aonung nungi tenzüker, taonung tashi, ken tajung bener arua agi, sendeba alirtem, kaketshirtem aser tesentepertem ajak moatsü nung Mungdang Choirtem dang kanga dang pelar. Tsüngremi nenok taküm sempet maneni dang moajangma. Sentong pezü dangi arudi, sempet agütsüba mapang, mezüngbuba nung Sai Sapong Zülur aser tanabuba nung Sobaliba Zülur ta ka sülen ka ta agitsü mapang lapoktsür. Tenemsür pezübuba Changpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang shibangba sentong nung atener ajak nem aküm agütsür. Changpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang Sai Sapong tetoktepba sempet agütsütsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga pelaseta nokdaker. Takok angur nem sempet agütsütsü asoshi yangi asen lenir Wapong Metsübo Jamir, Honorable Minister, Rural Development and East IRD, Government of Nagaland dang mepishia asüngdanger. Sai Sapong tetoktepba nung volleyball tetsür aser tebur saya liasü, tetsür nungi tenzüka iba sempet agütsütsü, anungji tenüng ajadang, tekaraba nung arua iba sempet agizüktsü mepishir. Tetsür rongnung Best Spiker, Miss Otinungla Waromung Shisashir Telongjem. Tanabuba nung Best Setter, Yimsüsangla Waromung Shisashir Telongjem. Tasembuba nung Best Player, Yimlipenla Tbuya Kaketshir Telongjem. Pezübuba nung, volleyball nung tanabuba jenjang angur, Tbuya Kaketshir Telongjem. Tenemsür pezübuba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang Saisabong volleyball champion winner, Waromung Shisashir Telongjem. Teburtem, mezüngbuba nung Best Spiker, Mr. Rishi Temjen of Waromung Shisashir Telongjem. Best Setter, Mr. Rishi Long, Waromung Shisashir Telongjem. Tasembuba nung Best Player, Mr. Imti Sobang, Kar Kaketshir Telongjem. Teburtem, tanabuba jenjang angur, Kar Kaketshir Telongjem. Winner, Waromung Shisashir Telongjem. Tenemsür pezübuba Jangpetkong Kaketshir Telongjem, Saisabong Sentong, volleyball tetoktepba nung shilem agir, ajak dang pelaba metetdaktsür, takok angur nem konang tetushi agütsür, aser nenok sempet tajung, maneni tajungtiba nung amshitsü ajungshir. Kechi tetoktepba südir saka takoker ka aser tamakoker ka ta aser. Anungji tang tamakoker ka ama saka tarutsü nung tali tajungba nung asayatsü maneni ajungshir. Tatemsa asayartem ajaki yimya tajungtiba agi shilem agi nung pelaba shisemer. Tsüngremi asen Jangpetkong Kaketshir Telongjem maneni moajang. Koknalim. Sobaliba tetoktepba nung takok angurtem osang aser sempet agütsütsü asoshi pelaseta noktaker. Sempet agütsüba mapang makidang, tanü yar tsüngsang tetoktepba nung tetendangertem nungi aruba remarks kar yamai zünga metetdaktsür. Mapang kümzüktsü mechi ni detail-i mazünger. Number 1 nung, tsüngsang dang ali, ali dang ajiba. Number 2, ola sünung tashi mait, lack of clarity. Number 3, tebang nung chiyungtsü mangemer tsüngsangba. Number 4, tasü mait, lack of confidence. Number 5, ayak atepba yimya shitak aser metema ateptsüla. Number 6, jaksü pangsü aser temang araksüba nung tashi mait, lack of expressions and rhythm. Asenoki item remarks ya tarutsü nung temulung nung yur shilem agitsü bilema lidi. Judges temi criteria balala nung ajemdaker points 100 nungi tendanga liasü, anungji ni yamai zünga metetdaktsür. Serial number 1, Tibuyar students, 73 out of 100. Serial number 2, Changki students, parnoki 61 ngutet. Serial number 3, Luyong students, 53. Serial number 4, Mongchen students, 61. Serial number 5, Khar students, 81. Serial number 6, Waromung students, 82. Serial number 7, Yimchunkimong students, 61. Serial number 8, Chungli Yimsen, 56. Serial number 9, Molungkimong students, 84. Ta asenok den iba yartsüngsang tedoktepa nung mezüngbuba jenjang angurji Molungkimong Students Union alitsü, aser tanabuba jenjang angurji Waromung Students ta alitsü. Tanabuba nung videography tetendanger osang yamai agütsür, Changki students-i 63, Chungli Yimsen 57, Tibuyar 60, Khar 77, Luyong 80, Molungkimong 78, Molung Yimsen 73, Mongchen 50, Waromung 70, Yimchunkimong 68. Anungji iba nung mezüng jenjang angurji Luyong Students Union alitsü. Aser tanabuba jenjang Molungkimong Students Union ta alitsü. Tasembuba nung, chui jaja nung, mezüngbuba jenjang angur, serial number 1, Tibuyar Students Union, aser tanabuba jenjang angur, serial number 5, Khar Students Union ta alitsü. Anungji item sempettem agütsütsü asoshi Watsü Yapangla, Project Director, DRDA, ladang asüngdanger. Mezüngbuba nung yartsüngsang, first, Molungkimong Students Union. Tanabuba jenjang angur, Waromung Shisashir Telongjem. Videography nung mezüng jenjang angurtem Luyong Students Union. Tanabuba jenjang angur Molungkimong Students Union. Chui jaja nung mezüngbuba jenjang, Tibuyar Students Union. Tanabuba jenjang, Khar Students' Union. Kanga dang pelar. Maneni yangi sentong jagi maodang sempet agütsüba mapang akiner, tamasa asen mungdang shibangtsür Wapong Metsüpu Jamir, Honorable Minister, Rural Development and SIRD, Government of Nagaland nem konang agüja aser pelaba temaitsü Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, Khar Village Council, Khar Kaketshir Telongjemi sempet renemja lir. Anungji iba sempet agizüktsü asoshi asen lenir ken nokdaka atadaktsüner. Tamasa Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang. Khar Village Council. Khar Kaketshir Telongjem. Iba sempet mulung nungji kar nung yanglutetba osettem tena alitsü kanga dang pelar. The Khar Village Council and Khar Kaketshir Telongjem would also like to acknowledge the presence of some guests here with us. So as I call out your name, I would request you to stand on your feet and receive the token of appreciation. First, Watsü Yimyabangla, PD DRDA Mokokchung. Khar Village Council. Khar Kaketshir Telongjem. Thank you. Watsü Alice Ao, BDO Tsürangkong. Khar Kaketshir Telongjem. Ma'am, would you kindly come forward once again? Ma'am, would you kindly come forward once again? Watsü Alice Ao. Thank you. Shri L Namchepong, BDO Mangkolemba. Shri L Namchepong, BDO Mangkolemba. Khar Village Council. After that, I request Khar Kakachi Telongjem to do the presentation to Shri L Namchepong, BDO Mangkolemba. Khar Kakachi Telongjem. Shri Senliwati, BDO Longchem. To do the presentation to Shri Senliwati, BDO Longchem, I request Khar Kakachi Telongjem to come and do the presentation. Shri Imoakam, BDO Khupulung. Ano, Khar Village Council-i Shri Lanutemjen, BDO Chuchuyimlang nem tepela temaitsü sayuner, anungji na sabangi arua sempet agizüktsü mepishir. Na nokdaka alidang, Khar Kakachir Telongjemi sempet renema aliba agizükdaktsüner. Ano, Khar Village Council-i Shri Kazüpokba, BDO Ongpangkong North nem tepela temaitsü sayuner, anungji na sabangi arua sempet agizüktsü mepishir. Na nokdaka alidang, Khar Kakachir Telongjemi sempet renema aliba agizükdaktsüner. Ano, Jangpetkong Kakachir Telongjem Mungdangi Khar Village Council nem pelaba sayuner, anungji sabangi atua sempet agizüktsü mepishir. Jangpetkong Kakachir Telongjem Mungdangi Khar Kakachir Telongjem nem pelaba sayuner, anungji sabangi atua sempet agizüktsü mepishir. Jangpetkong Kakachir Telongjem Mungdangi, Jangpetkong Kakachir Telongjem Mungdang Treasurer, Dr. B Metemayang nem pelaba sayuner, anungji sabangi arua agizüktsü mepishir. kanga pelar. Sempet agütsüba mapang nung, shirsa takok tajung nguogo, nenok ajak dang kanga pelar. Ano tarutsü nunga iba ama temulungtetba tajung nung shilem agitsü temepishiba menden tenüng nung lemsateper. Sentong number 5 dang jagi arudi, Mungdang Shibangtsür O, tang asen lenir nem mapang agütsür, parur dang asenok ajak saksalema aküma aja ken nokdaka litsü mepishir. Amenjung. Akümtsüba aliba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang ketdang purtem, teti akümtsüba aliba asen kar yimten aser yimsüsür ajak, asenok den ano Reverend Alemla, Women Khar Baptist Arogo, JKTM Convener, S. Panger Aoya anir par telok ajak, asen Khar Local Planning Committee Wapong Namchaba Jamir aser telok ajak, teti meima aliba kaketshir lanurtem, aser yangi tanü asen iba mungdang nung tensemtsü koi naka arogo, ajak dang ni aser ozü kibong tepela tenano Tsüngrem temoatsü meshija yangi nokdaker. Tamasa kü tepelaba o convener yangi asenok JKTM board-i kü dang asenang aruba ni aji kanga pela agizük, aser tanü yamai nenok den kanga pelateba nokdakba ya Tsüngrem tenüngsanga tanü nenok nokdaker. Yamai mungdang ka nung tena liasü. Nia ya jangki kongpur anükabang lir. Aser asenok tejak sayutepba kati ka metetepba alitsübaji kanga nüngdakta, yongya alidang asenok Jangpetkong Kaketshir Telongjem convener ba nungri anir arua, iba program nung tensemtsü asenang dang kanga pela liasü, aser tao nung nenok den yamai asangsangsa ajuruba atema kanga pela nokdaker. O talangka jembitsü mali tanü asüng lanurtemi ajak meteta lir. Saka taoba o asenoki erbanga odi ta sür bang asenok Jangpetkong nübur ya Tsüngremi nenok tama meim. Tsüngrem o tangmasa nenok dang sayu. Kaketshir tangatettsü osang tamasa nenok dang yaru. Nenok tesayur onok lanur asüdang tashi nung agi asen Jangpetkong nüburtem nung tukusa aliba nisung aika sa teshia arogo. Mayang Nokja sang, Reverend T. Ao sang, Reverend Longri, Kerimati nunger, onok tesayur, Kerimati balaka onok tesayur asüba, aji asen tsükong nung agi adokba. Tesüngmangtsü akümtsüba liasü Jangpetkong nunger asenoki, Aor ajaki. Yimdak Reverend Jangpetkong nung agi adua onok tamasa Christian otsü benaruba otsü alir. Taoba atema asenok idakji jembir mejembima, asen tsüraburibo aji tashi liteta aruba, tanü nenok den aji lemsatepner. Saka ji marudang, tanü nenok team ya angur kanga dang temulung pela liasü, Tayimjem Liba Liyim, Encompassing Ethical Values. Lanurtem tanü asüng computer lir, telephone lir, cellular phone, internet, ajak lirji, iba jagi asenok teperiba ama ka bilemer. Saka nenoki omen benaruba Encompassing Ethical Values ta sübaji aji computer-i magütsütsü, internet-i magütsütsü, aji nedak lir, kü dak lir. Ethics, koma timtem, koma shitaksa alitsü. ozüng meraksa yongja, na liba liru shitak mesüra bang aji ethical masü. Ethics ta asüba nungji asenok talentepba, tesendaktepba aika lir, saka ni ka point ka dang tangshiner. Good and bad, right and wrong. Idang ni dang ni tatsüka jembide. Good and bad yabo ni atema tajung, ka atema majungtsü. Ni atema yabo tajunga, tajungtsü tajung ni atema ajungja, nisung ka atemabo iba jungtsüji ta, majung asütsü. Relative term, good and bad jibo, ni atema tajung, na atema majungtsü, na atema majung, jungja, ni atemabo ajungtsü ta asübaji. Shingaia ibaji tai magütsüteter. Saka right and wrong yabo universal. Ni atema kechi shitak, alima ajak atemaji shitak asütsü. Ni atema kechi tai, alima ajak atemaji tai. Right and wrong ji ethics. Good and bad ji character. Asen Jangpetkong kongpur lanurtemi ibaji jungjunga angatetang. Asenoki timtema lirabang, tip jungjunga lirabang, asenok atema right and wrong ji tongtibangba asütsü, good and bad jibo tokjang. Aji sayutsü ngiria aji aika dia iba atema jembi jembitsü saka laishiba nung shitak aser tai ta asübaji kanga jangja shia lir aser ibaji nenoki angateta aji amtetrabang kanga tongtibang onük ka asütsü aser aji yamaji alitsüba tim. America nung asüyongja right and wrong ji Nagaland nunga right and wrong asütsü. Naga nunger atema good ji America nunger atema bad asütsü memetet. Parnok atema bad ji asenok atema good asütsü memetet. Aji tesüngmangtsü balala saka tanü asüng asenok lanu putu internet nung, computer nung, TV nung, iba ya tera mangmangdakja, tera clarity ji magütsür ana tsüngda ya. Taji nenoki taonung ethical values ta atema jembibaji aji kanga tongtibang lir, aser tarutsü atema ethics junga lirabang na nisungji odang ajungtsü. Ethical values, honesty, aserbo fairness, accountability, integrity, aser yamaji litetrabang nai alima law atema nai ibaji akümtsübutsü. Taji encompassing ethical values ta asübaji aji nenoki iba mungdang nung iba tenangzükba ya ayur ta ni kanga pela nokdaker, nenoki aji mamatsüba. Nenoki encompass a ethical values ji jungjunga amshirabang aji nenok atema temoatsü asütsü. Bilemdang aodi ta sürabang asenok ya pioneers ta asüba ya onoki, onok tekalenpuri benaruba masü onok ya. Jangpetkongpur tazünger, temeteter, tashir aika aliba agi Aor nem parnokbo aji lirji ta aser nenok konang nüngsang agüja pioneers ya asenok Aor jatsü. Nenoki onok dang sayu. Saka land of pioneers ta jatsüba ya asenok tsükongpur dak ianir, ajaba lir, nenoki ibaji retret ramshiang. Ano pioneers tanabenji aji nenoki imli bilema iba jenjangji amshitsü merangdanga. Onok tetsü tebu kecha memetetdang nenokbo tsüma lima nunger den parnok tangatetba, parnok tashiba, shisatsü lemsatepba aliba. Onoki tang tashi nenok nem memeneptsü asa to ya. Saka asenok kasa küma aor joko, asenok lanurtem Aor lenitsü tanaben ano, sütejang ta sarasademdi onokia, asenok Jangpetkongpur ya, iba temoatsüji tanaben mishia, sarasadema, Aor lenitsü, Aor lenir asenok lima nung ya adoktsü ta asüba, iba tangatetbaji alitsü kanga mepishir. Tanü asüng, temulung shirangbaji, lanur taba yutsüba ika na kati. Saka asenok tsürabur shisatsü maka kümaoba. Kibong ka nung, Graduate asem pezü kecha mesayu. Asükümbo jembia ozübo BA zünger asem lir, MA zünger ana lir ta tsüraburi jembir. Saka iba outcome, iba benefit ji kecha mali. Asenok lanurtemi BA zünger, MA züngerbo mapaji joko automatic angutsü ta imlar. Tsüraburi bena aruja agütsütsü ta imlar. Tanga lima nungbo na, nenoki aika meteta alitsü. Voting rights, eligible age tongerbo, tsüraburi, ai, na joko kidang nung agi wang, ne sasa tetsüng tetetang ta aliba lima parnok, yamala lanur meranga inyakba jagi alima tejaklen aor. Asenok tsüraburi bena aruba chiyonga, tsüraburi ashiba anga, aliba ya joko iba lima ya asenok iba mapang ya melenogo. Taji lanurtem, imli bilema, nenok sasa, nenokia tsürabur nem ya kechi inyaktsütsü ta bilemdangang, angati tili, angati tili. Tsürabur kidang aliyongja, parnoki bena aruba chiyonga jembaji, aji angati alir ya. Nenok sasa nenoki kechi bena aruteter. Nenok sasa tsürabur kecha tenzüker ta ka. Kaket ka nung züngshiba ni, tsürabur ya joko tanur graduate sürbo master ji tsürabur. Ni anir, ni adakji tashi mapa lir, asenok tsürabur kui naka lir. Graduate sa MA, BA züngzüker asenoki tanur dang joko kecha mesayur. Asenok tanü asüng tanur sobaliba memetet, liba liru memetet, alu yaotsü memetet, nok amshitsü memetet, tzü atatsü memetet. Itemjibo tsüraburi sayutsüba o. Tsüraburi sayu nungang parnok tanurjia, parnoki society nem contribute asütsü kanga tongtibang. Society contribute masüba nübujibo aji zünger tashi temetet shisatsü peria angur, society nem kecha magütsütetba, tsürabur nem kecha magütsütetba. Iba society ji kodang stage ji saturate tong lir, society ji idangji raksar odi. Tanur külen frustrate asütsü. Tsürabur külen tanur dak mepelatsü. Kibong nung rongrong adoktsü. Asenok lanurtem, tsürabur mesayuyongja metemertem angazükang. Tsürabur ya joko asenoka pei chir nur dang, college züngzükerbo alu ya nirwang. Alu lenmang sayuang. Langkabo inyakdakjang. Kidang dang temesü. Asenok tanü asüng alima economy majunga ta. Nagaland nung asenok census hisabi lakh 19 Naga nunger lir. Government servant census hisabi lakh 130 jika lir. Iba tetezü Naga nunger nisung kati, Naga nunger 15 mesüdar angati. Tanungbaji kecha minakar süngdo. Iba situation nungji aotashi nungbo asenok alima maintsü, development marutsü, nenok azüngba BA küm 14, MA küm 16, taküm bendanga azüngba nungji nenok aji kecha tajangzük mali, ibaji kaket shisatsü dang akümtsü. Taji alima nung alitsü, shisatsü alitsübaji kanga nüngdak. Tongtibang, sentepi aotsüja tongtibang, Tsüngremer shisatsü tongtibang saka alima shisatsü metenibo itemji ajakji ataloktsü kanga saktsü. Asen lima erbangdang aorabang kechi agi momoatsü lir. Lanur shisatsü teperi moaja lir, social resources peria lir, human resources peria lir, computer nenoki temetetba, internet temetetba, America nungeri kecha zünger aji nenoki züngdar. Tanü asüng bendanger menungratsü, bendanger nükjitsü kecha nüngdak mali. Asenok imli bilema, tsüraburi koma inyaka aru. Asenok leniri koda lia aru. Yamalaji aika masü yongja, tuku ter danga kümsha tok nungbo, koda limaji ajungtsü, asen jangbo kongbur koda temoatsü angutsü. Taji koda temepishiba ka nung, aji shisemra, Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, 54-buba. Iba 54-buba munga arudang aseni tsüraburi tenzüka yutsüba organization ka tia society nema kechi agüja lir. Ta joko asen dang tepa alitsüba mapang tongogo. Takümbo nenok ya tangatetba taochi tulu mishia, tangatetba nung resolution tesashi agia, kati ka ajungketa, kati ka nungshia, kati ka nem tesayuba lia aji lidaktsüner. Toktebang ta aser masü, saka tajung ka dak, tajung kaji angazükang. Ta süra bang asenok ajak temoatsü nung aji alima liaotsü. Lanur shisatsü, tambur tantsür shisatsü ta süba ya kanga balala lir. Lanur shisatsüji aji shisatsü angazükba mapang, paji tekolak peria lir, shisatsü angazüktsü jaka peria lir. Onok tantsü tamburtem, onokbo joko tangazüktsüji jakaji mali. Nenoki temelenshi bena arurabang aji nenok temoatsü. Nenoki temelenshi bena maru yamai dang liti ta sürabang aji nenok tarutsü tia majungtsü. Imli bilema asenok kaketshirtem temepishiba ka ethical values nung alitsü merangang, kati ka ajungshiang, temoatsü nung taküm liaotsü, aji temepishiba ka, yimter kaketshir teshimtet yamai ajurutsü temoatsü tulua, nenok yimangatetrabang, nenoki mesayutetrabang, nenoki melenitsü mokokrabang, nenok kong yaotsü. Taji sarasadema temoatsü mishia ajak alitsüsa kanga mepishira. Tejembitsü lanur dang tashitsü aika lir. Saka ajakji mapang mapang nung dang ashitsüji tebilembabo aika bilema liasü, saka good and bad, right and wrong jagi ni temulungjang kanga tishia tangshia arogo, ibaji mamatsüba aser ibaji nenok ibaji bendang amshitsü temepishiba ka mepishir. O, talanga mejembili, nenok ano program aika lirji, kü temepishiba ka tatok mishia, ni ano program kar lirji, nenokbo toktsür atutsü taonung. Ya kü program temerbo, saka tanü koi sentepa lir, lenir asang, kaketshir asang, ajak Tsüngremi moajang, kar yimten ano maneni moajang ta, kü sarasademba nung, kü tatsüka idakji tembangra, kanga pelara. Kanga pelar, Tsüngremi asen lenir maneni moajangma. Yangi mungdang tesemdanger tenüngkar zünga metetdaktsür, Wapong Dr. P. Metemayang, Kimen Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, Wapong Ao Temsü Aier, Advisor, Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, Wapong Lanuakem, Deputy Chairman, Mokokchung Municipal Council, and his esteemed councillors, Wapong Lipokzulu Longkumer, Senior Vice President, NDPP Region Mokokchung, Wapong Tinu Mayang, Senior SDEO, Mokokchung School Education, Shri Nithozo Teno, EAC, Mokokchung Headquarter, Shri Orentang, EAC, Longchem, NDPP 27 Assembly Constituency President and his colleagues, NDPP 27 Assembly Constituency Youth President and his colleagues. Nenok mazüngi dang liaka, nenok senti mapang agüja onok den arua tentetba asoshi kanga pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm, nenok wadang maneni moajangma. Sentong kaket nung temetettsü ana nung agüja aliba ama, taonung Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang atema temulunger tenla sarutsü. Iba tenla meshitettsü asoshi Yimjungben Longchar, Jangki dang asendanger. As we unite our hearts in prayer, let me say a short prayer for all of us. Abba Father, the Creator, the Sustainer of our lives, You are the King of kings, the Lord of lords, and we praise you and give you all glory. Father, we are here in your presence with humility, with awe and reverence. Father, at this time we bring a small amount of offering in your midst, Lord Father, in assurance that you will use it for the extension of your kingdom. Father, we also take this time to offer our lives to you. We offer our soul, our mind, our bodies to you, Father, in assurance that you use each and every one of us for your will and for your glory. So, Father, we surrender the rest of the time, our lives, into your loving hands, we pray in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Volunteers temi tenlasen sarudang sentong jiodang agi aola lidi. Sentong number 6, osang agiba mapang, mezüngbuba nung Pangzüng Luden, tanabuba nung Nungtet Luden, tang kakan kakan ta agitsü mapang lapoka yutsür. 54buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang menemburtemi anir, mungdang sangar dak dangi. 54buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang Pangzüng Luden Resolution Committee ajanga Tsüngrem temeim salem bener arur. Kaketshirtemi temulung lema yashi onok nisung 10 tashi iba Pangzüng Luden nung unit shia nungi meshiba amaji onok tanü mapang tatsüka agia. 55buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang timtasenbai inyaka aotsübatem aser asenok kaketshirtemi teinyaktsütem yangi resolution Pangzüng asem renem abener arua lir, aser ni iba ya zünger külen asenok teloki mulungra asenoki teka tajiji mudonga agidoktsü asoshi ni tangyongi shia adar. 54buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang Pangzüng telemtetbatem anogo 17 January 2025 tesendapdak kar. Mezüngbuba Pangzüng. Clean election campaign koba ABAM ajanga ayimzüka lir, iba dak sendakba mapaten nung asen jikiti yimya akang akanga nungitsü renema ayur. Tanabuba nung, Jangpetkong nung aliba kaketshirtem asoshi mapang tapet abir sarasadem sentong tajung ka agitsü, 55buba jikiti medenpur aser ketdangpurtem nem nungloktsür. Pangzüng asem, 55buba jikiti mungdang nungibo indi sentong general meeting tanü nikongtsü alibaba do. Iba mapang delegates ajak tenüng ajatsü. Aibelenba yimtsüng aser unit dang tapet temerenshi alitsüla. Ashiba ama taruba 55buba jikiti mungdang matongdang aser küm asem tsüngda nung aser iba mungdang nungi asenoki inyak aotsüba asoshi iba Pangzüng asemji tanü aji yangi renema bener arua lir. Aser iba ya 54buba Pangzüng Luden tajungtiba nung inyak aotsü asoshi asenoki nenshia agizüka yutsü asoshi asenoki mulungrabang teka tajiji mudonga agizüktsü ni mepishir. Kanga pelar. Idaki kanga dang akümtsüba aliba Kü temeim jikiti menüpurtem, akümdaket kar putu yimsüsür tajungtem, mapang kümzüktsü meji, ajaki Christmas ali saka tenemsür pezübuba jikiti mungdang sangertem, koinaka idaki lir, nenok ajak dangi, onok tenemsür pezübuba jikiti nominating committee ajanga Yisu Khrista temeim den küm tasen salem abener. Yimtsüng onok asen tsükong yimtsüng ter nungi, nisung ter teshimtet yimtsüng shia nungi, yokji yasüng onok tenetba ji metaka nungi iba senden mena, tatsü talang ajak jembitepa renemogo. Tesür asenok tsükongpuri January ta 10 tashi nung Shir Yimtsüng unit-i candidate bener oa parnok ka tongtsüdir itemji uncontested asütsü ta parnoki renema liasü. Asen tsükongji kanga dang advance asünung, yasünga nisung ajaki bucket nung jungjunga süpra aru. Ta yimtsüng asem nungi submit sür liasü, aser item yimtsüng asem nung jagi menden parnoki kechi menden atema bener aru ibaji fill up sayutsü. Tesür tanüngbatemji kaken ta bucket nungi akitetba bener aruji, onok aji lemteta renemogo. Ta mapang kümzüktsü meji, ni tongmelang idang renema yutsüba sentongji azünga odi. Tenemsür punguba jikiti lenisa anir aotsü asoshi, nungtet loden nem mapa nungloktsüba ama item nübo ya shima yutsür. Mendenpur pezü lir, ketdangpur parnok pungu, aser women coordinator nisung ana, sanen loden tanir ka nungi, leniri anir parnok nisung 10, ta iba loden yagi ya lir. Anungji ni mendenpur president nung ya anir, asenoki iba ya meteti. Mendenpur nungi mezüngbuba nung tir. Tirji Yimumanen Tsütir, Yimjen Kimong. Tanabuba nung tatong tir Rusang Pungen, Jungli Yimsen. Asembuba nung Tongtizülur Yimlirenba Kar. Pezübuba nung Rüpsem Zülur, Takasangba Waling Dibuya. Ta 20 tenemsür pungububa kaketshir asen jikiti lenisa atema par pezü mendenpurtem mianir asenok aotsü. Parnok den anidaka ketdangpurtem yamai litsü. Number 1 nung Senotsü Zülur. Senotsü Zülur, Yimtimongba Tsütir, Luyong nungi. Number anabuba nung Shisaliok Zülur, Mayangnungba Jamir, Jungli Yimsen. Asembuba nung Sobaliba Zülur, Yashimela Longkumer, Waromung. Pezübuba nung Metetpela Zülur, Imtisüngit Tsütir, Molung Kimong. Pungububa nung Sai Sabong Zülur, Mayangchetba Imchen, Mongchen. Number trokba nung AB lir, aser ibaji woman coordinator, aser A nung Wasang Chila Jamir, Molung Yimsen nungi, aser tanabuba nung Molung Nenla Jangkiri, Jangki nungi, ta woman coordinator ji yamaji alitsü. Tatemsa, sanen loden. Sanen loden, number 1 nung, sanen loden tayonger, Aküm Jungshi, Waromung. Züngsemtem yamai alitsü, number 1 nung, Yimtidong, Luyong nungi, Sotangsoba Tsütir, Yimjen Kimong nungi, number 3, Yimtijungshi Jamir, Molung Yimsen nungi, number 4, Yanglu Tsütir, Molungkimong nungi. Number pungu, Takotemsü Walling, Khar nungi. Number terok, Alang Yimchen, Chungli Yimsü nungi. Number tenet, Tiabong Pongen, Dibuya nungi. Number ti, Longtitepdang Tsütir, Changki nungi. Number tuko, Yimtiwapang, Mongchen nungi ta. Nominating committee bur-i lemteta iba amai renema yutsür. Yasüng onok meeting seneba mapang tashi nung, mendenpur nung tetokteper malia ta asü. Aser asen JKTM office nung itemji peria arua malia ta asü. Sürabangla Jangpetkong kaketshir lenitsü atema ya kechi koma asütsü ta asüdang, ashi amaji advance purji milung milung ya akitetba menden ajak ya fill up süyonga lu, menden asem ta zünga lu. Menden asem azünga arubaji, ajak atar külen yimtsüng unit asem nungi parnok atajema maliasü. Saka parnoki ashir tang mom nübu magütsütsü tetsü ta aru. Ta onok tatsü talang ajak jembitemer külen, kar yimtiba nung, asen kar yimsü sürtemi anir külen, tesüngmangtsü asenok junga nüba lur külen, yamai mungdang takok ngudaktsür, asenok iba Jangpetkong lenitsü atema mendenpur mapen sai koda süra aotsü. Anungji, taonung nungsa asenok iba ya fill up asütsü. Tesür lemsateper kena tsükong mungdang nung aiben den arur, nominating kodang tenzüktir, anogo aser ita jilia lia, asenok canvassing tenzüka, ozü yimer president asütsü, GS asütsü, te toktepa canvassing agitepa dang tesüngmangtsü chamala yong arur. Saka yasüngjibo onok kanga dang tesüngmangtsü tangatetep nung, tangatetba tajung bener külen yimtsüng shia nungi, nübu tajung yoka onok tesüngmangtsü jangratema, pelatepa, sisa lemsatepa item ya kanga dang junga renema lir. Anungji, 55-ba kaketshir, JKTM kaketshirtem lenitsü atema tang yimtsüng shia nungi yokba candidate shirnok shima lir, nenok dak kanga dang temulung lemteta iba ya renema yutsür, asen kaketshirtem teinyaktsü aika dang lir, aser itemji asenok telongjem nung talisa temeimtep nung kati ka den angatetba tsükong tejak lena lina nitsü ni committee tenüng nung kanga dang mepishia metetdaktsür. Iba kar yimtiba yagi arur külen ajak ya reprang yonga aonung, ground nung ya coffee ajemdak lir, süngo mesüra mala puri ajidak lir, reprang yonga aonung, lanurtem to tesüngmangtsü nungzüteper. Salimogo bushir, suparitem bushir, mali. Yashi tashi ibaji ken observe sa kazüdang, ya meimchir sendang bushi nungbo, kinük kisang nung ya karibo lapoka litsüba do, ta ni kü mulungjang nung bilemba ka dang lemsateper ya. Ta kar nunger yagi, kar yimteni ozüng agütsü nung ya tesüngmangtsüka, tangatetba tajung nung anidaka lir ya. Ta asenok kaketshirtem sentepdak ni volunteers kar dang asüngdang nung, ya ban dokan shinga ya melapoker na ta asünung kaketshir atenshidak ya mela melapoker ta asü, kanga dang junger. Tesüngmangtsü kanga dang pela angago. Ta asüji, iba ama ashiko, asenok sen, rongsen bushiba nung tenük yoka lira bangla ashiko, nisung adi lapoktsü do. Saka tangatetba tajung aliba ka, ni asen kar yimdak ajitetba kü, ni kü tangatetba ni ajitetba ka lemsateper. Yamaji, asen tsükong sangertem, rongsen nung tenük teyok, tangatetba tajung nung, sisasü tajung bener külen, asen tsükong lenitsü atema, idaki mendenpur nung ya lir külen kuinaka shima lir. 55-ba kaketshirtem lenitsü atema, nenok kati ka den taoba meimtepa, kibong ka nungi sütepa jala jabaso ka ama, asen tsükong lenitsü atema, onok committee sangertemi kanga dang nenok nem temulung nema nungloktsür, Tsüngremi 55-ba kaketshirtem, lenitsü atema nenok kaketshir lenir tajungtem moajang ni ta, onoki sarasadema iba nominating report renema bener oa asen lokti den metetdaktsür. Asenok den iba ya nominating committee telemtetba ka asünung, nisung ajaki ya kechi koma asütsü ta bilema lir saka ajaki jangja metettsü atema, aser ya rajema shiang ta asünung, ni committee membertem yamai metetdaktsür. 54-ba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang nominating committee boardtem. Number 1 nung, Tekameren Jamir, convener, Chunglhimsen nungi. Number 2, Nokchalong Amri, Jangki nungi. Number 3, Moakaba, Khar nungi. Number 4, Temsüjungba, Mongjen nungi. Number 5, Yapang Longkumer, Tibia nungi. 6, Chuba Mayang, Waromung nungi. 7, Alemar, Yimjingkimong nungi. 8, Nokenketba, Molungkimong nungi. 9, Imkong Sengkem, Molungyimsen nungi. Number 10, Oti Lepdang, Luyong nungi. Ta asen tsükong sangari temulung nema onok 10 nem iba nung loktsü nung, nenok nem iba telemtetba bener oa yutsür. 55-ba kaketshir, Jikidem kaketshir lenitsü atema, nenoki takokba nung lenaniang ni ta sarasadema iba lutenangi report metetdaktsür. Tang report agütsüba nung, mezüng pangzüng luden nung Milak Amai handsome ka to agütsüba to yanglutsüdir, pa convener liasü, aser membertem yamai zünga metetteper. Moasenep Jangki, Mia Yongdang Chunglhimsen, E Lanwadi Khar, Temsüwabang Mongchin, Tishin LKR Dibuya, Mia Wabang Waromung, Mi Yonan Yimjingkimong, Imtener Jamir Molungyimsen, Mangli Jamir Luyong. Mapang atakzüka agütsüba ama ajodang luden anapongi report tajung yanglua bener arua lokti den metettep nung kanga pelaba committee board ajak den lemsateper. Maneni asenoki sentong dangji mepti, kijai atenba ken Sangpang Alemkokba Aonok dang mapang lapoktsür. Kasa shibuktetdakjang tekong, alima nüburi tenzür. Tenem menden tebur ajuba, nüburi na meimer. Alitepa lima, sengjang lijang sentepa lima kübulung pelar. Nüburtem asoshi teyari aika ngutetba ya, tetemjen anuatsü wapang takoter. Arung anur tajung, tejaklen asem anguti, tsükang sanger na pelar pranger. Na lima te, temsang tajung metsü, kachi sasa, semanger tsükong sanger. Tsüngrem tanü toba ya, shiruru sesang yutem. Sentong kidong tebur tajungtem, aki meküpang alir. Tsüngremi shitetba, oatsü yimtitem lir, yimkong nung liru metema. Osang tajung ayong, sünga purti aruma, oki keter süteta, ochi shaliti. Arung anur tajung, tejaklen asem anguti, tsükong sanger na pelar pranger. Na lima te, temsang tajung metsü, Tsüngremi asen tsükong sanger moajang. Ken sola tajung ajanga telok ayongzük nung kanga pelar. Sentong dangi meyipdi, Melepzüngu Jemitsü, mezüngba nung, Wapong East Pangar Ao, Convener JKDM Organizing Committee, tanabuba nung, Wapong Nemjaba Jamir, Convener, Khar Local Planning Committee, kaken kaken tarua mapang agütsür. Sir, na o metenzükdang, Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang ajanga, na aser Organizing Committee members nem konang agüja tepela tamaitsü sayuner. Anungji nai iba sempet agizüktsü mepishir. Na nokdanga alidang, Planning Committee, Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdangi, 54 buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, mendenbur nem sempet renemja lir. Anungji, ni mendenburtem tenüng azüngdang, arua convener nungi sempet agizüktsü asüngdanger. Tamasa, Tir Sangpang Alemsashi. Tatok Tir Sangpang Takotemsü Wali. Tongti zülur, Sangpang Imliakum. Rüpsem zülur, Sangpang Talisashi. Kanga pelar. Sentong tenükdang, mendeni mapang kümüktsü meji nung address tesü ta shiji kanga pelar. Iba lemtet nung odi, Jangpetkong Kaketshir Mungdangeri, onok nisung tenet, ni anir planning committee shim, aser yaküm nungdogi onoka meranga inyaktepa aruba, tao nung iba indang melepzüngoa shitsü mapang agütsü nung kanga dang pelar. Asenok küm shia rotate sa aruba nung taküm kar nunga ta, aser kar senso, kar putu, aser nüburtemi Jangpetkong yim ter sangerden pur bendanger anüka bang ajak pela shishia agizüka anübaluba kanga dang jangratema mungugo ta asüba tepela ka, putu tashi tait kanga dang tesüngjem tasüngtet, parnoki nübur ajak arakmokteta iba yimtsüng tashi ta bener otetba shi, tanü Jangpetkong kangashirtem kanga dang tiptema iba mungdang mungtetogo. Kar putu yimsüsür dang kanga pelar ni ta asüba Jangpetkong kaketshir ajak tenüng nung pelaba shisemer. Kar kaketshirtem yimsüsüri sensoi anübaloka nenok dak sempet tajung aliba shi inyak kima junga nungji tapok maba daktsü tebur junga ni arogo. Nenoka president bai anir tanungba ajak dang kanga dang pelaba planning committee nung shisemer. Local planning committee convener Tonur Nemja bai anir, lungsu lungsua army officer tem amai tashi ta kecha mesensendaktsü, tapok kecha na madokdaktsü, iba mungdang tesüngmangtsü junga ni arogo. Onok kodang chiyongner, onok kechi siner, peria agüja, kecha agi ama nung pei kidang taoba delegates jangratema mungdaktsüogo, planning committee danga, aser iba den külemi sub committee balala aika lir asünung nenok ajak dang pelaba ibaja shisemer. Mungdang tebur junga otetbaji tanga kecha masü. Nenok yindu ta ajar, volunteers, amang sangwa metitemi, asenok hall nung jangratema mener, kidang jangratema junga jema liaka, parnok yimdong nung azüngtsü agi leta, oli aruli ta, yimti yimtsüng nung kecha timtem melidaktsü. Aser inyak yim kecha na tapok maba daktsü, anübaluba asoshi nenok mapa tajung nenok dang kangaba pelaba metetdaktsür. Ain mesür kibongtem, ni kanga dang süngmanger, koi ka arudir chiyongdaktsütsü. Ni iba yimtsüng nung taoba nunga Ao Kaketshir Mungdang 2020 küm planning committee convener liasü, ni anendakji onok 17 anen, saka anepdang ken aonung kenji jungdang onok 20 tema sajung. Saka kiburi ni kanga dang süngmangbaji tati pera dang agütsür. Tanü iba maji onok pezü dang anen, saka onok chiyongmabo anepdang shia, aonung shia, onok ti tuku ta junger. Saka kiburi ola madoki, ra ta li nung, pongni benera pera dang bener arutsür. Onok amaji dang, yimti yimtsüng nung, aji ki ajak nung yamaji anüba lur südi. Ta yimtsüng nung kibongtem dang kanga dang pelar ni ta asüba, onok anüba lua mesüba, onok ya shatsüra meyutsüba, mapang shidak nung anülutsüba kanga pelar o ta asüba, iba jaka shisemer. Choirtem, Tesem balala nungi sendena, kanga dang ani belem mesai, ken sü tajung, ola tajung agi, nüburtem aka südakja, ken tajung adenba asoshi, choirtem dang kanga pelar, aser choir tesayurtem danga pelaba ibaja shisemer. Iba yimti nung, ashi amaji, ni aiben lokti nung, yangi arua shilem agidang, tati ni kanga dang jangarema ajibaji, Odila C.D. Jamir, advocate. Kodang kechi leader liaka pa program nung atang tata, pai teti iba mi arogi, tatem tashi anokba, niaji kanga dang pela bilemer. Aser, iba sempet tajungji nokshia bilemer. Aji oda, pioneer iba yimti nung, joko ni aiben yangi shilem balala agia süir, Tsükong senso mungdanga. Ni yangi lia iba yimtsüng nungi ni General Secretary südi angu. Aoka shi mungdang ajida, aser tan ta asüdang, landurtem, pioneer, pa kübok, tesüngmangtsü jangratemtsü, ni kanga dang nokshia bilemer, aser ozü yimra ibaji dang sener. Parnok age group ka tesüngmangtsü junga lir. Parnoki kechi arung, ajak kokteter, ajak inyakteter. Kangkangbo, anünga alu nunga, suida yutettsü amai, ta jangratema bilemba. Kar senso, yimsüsürtemi, lanur tajung aika anitetok ni ta, kanga dang pelaba, aji, ner asoshi dang masü ko, tsükong asoshi dang masü, Aor Naga nunger ajak asoshi, nübur tajung aika anitete. Ta, kibong Tsüngremia agizüktsülaba, ali tzü agizüktsüdi. Ta ibaja kanga dang pelaba shisemer. Asenok den meliaka yimya asünungji, tao nunga asenok lungsüdakja asen anükabang, Wabong Metsübo Jamir, pioneer, par department aser municipal councillortem anir lua tenogo, pa meliaka, pa aser par timdang pelaba aja shisemer. Iba den külemi Temjenmenba asenok tsüng imliba, pa ya kasaji asenok den aruagi asenok aküm agütsüba, aser tajung shiu tajung agütsüba, pa meliaka, pa aser par tim aruba do parnok danga pelaba ibaja shisemer. Ano asen lenir Taliremba, Principal Secretary, tanü jangratema dang pa den mungogo, sentong tenüker matem tashi, asenok nüka lanurtem ajung mesüa ao tajung shia, pai asenok anükba aser shilem tajung agiba asoshi pa dang pelar, ano asen lenir P. Asangla, General Manager, Industry Department Mokokchung, la ya kasaji marutettsü amai ta saka mapang shidak nung la arutet, aser lai shilem tajung agigo, asenok ajak temoatsüngogo, la meliaka la dang pelaba shisemer. Asen speaker, Professor Asangla, pa den Delhi nung alir asünung tonga motet, saka phone kanti ka ajanga pa den jembi, ken nüngdang, lai pela shishia dang, hai, ta agizük, pa ya kenüdo, tayimtsü nung aru, aser asüngdangba ajida aotsü, ta saka aser lenmang talang Dimapur nungi, tayimtsü nungi alur, asen kar yimtsüng bushia tur lugo, la ajanga temoatsü nguogo, onoki aginüba nung kanga dang tangshia kongshia jembiogo, ni bilemer, asenok kaketshirtem temoatsü ngua litsü, nia kanga dang temoatsü nguogo. La danga kanga pelar, aser Tsüngrem tenüng asangar. Yangi program participant balala menden agir, sarasademer, ken atener, shilem balala agirtem ajak zünga mishili mapang kümzüktsü miji nung, saka nenoki program tebur jungdaktsüba, tao ngudaktsüba, aser student ya kinüba ama shilem tajung agiba asoshi nenok dang kanga pelar, Tsüngremi nenok sempet ano tali moajang. Asenok sentep nung tapok maba daktsü tesüngmangtsü tebur junga nüngdak ajak pertsüba ko sana lir. tenadang kanga pelar, anisünga mementeter, aser asenok ama oli aorta mesüteter, saka süngjem süngjem mener, asenok nüngdak ajak peritsüba tena lir, tenadang kanga pelaba metetdaktsür. GKDM office president ya anir mendenburtem, aser iba den külemi executive, aser parnok team, aser treasurer ba anir advisor tem, Kila Sidi Jamir anir aser Chorus Band, parnok küm asem, aser karbo parnok advisor Chorus Band purbo aji küm trok tenet ta aser talila inyakba lir, parnoki pei kibong ama adoker, pei mapa ajak toktsür, Jangpetkong Kaketshir Mungdang tesüngmangtsü anebalua kenü danga parnok meper meyutsü, shisatsü nunga meyutsü, parnok nüngdak ajak perija aniaruba asoshi, aser tsükong sanger lanurtem jungjunga tiptema aniaruba asoshi parnok ajak dang kanga dang pelar. Chorus Band Committee talisa ano ajak yutsür. Iba mungdang ya anticipated budget lakh 155 liasü. Parnok kabo nung sen mali koda asütsü ta jembiteper, onok majority dang phone agi dang jembiteper, ya südi, ya südi, ya südi ta jembitepa arur, parnoki lakh 15 ji bushitsü kanga tasak. Anungji asenok tera lemsatepdi ta asüji, onok planning committee onok nisung tenet lakh 355 lemlok, parnok lakh 8 ta asüba, parnoki lakh 8 ji pera agütsü, aser onoka idakji onoki bushiba nungi noksemer, mungdang pera dang mungdaktsüogo, jangratemang mungogo. Anungji Chorus Band Committee danga kanga dang pelar, angashiba agi parnok karbo sen lakh 8 to madongba agi parnok bagi ni tzü ka atago ta asüba dena parnoki mashi, saka nai pai ka tzükang, ni pai ka tzükti ta parnok lemsateper sen tzü ka ataba. Ashiko aji angutsü mangutsü memetet. Saka parnoki iba tashi temeim tulu, tela tulu, aser bendanga agüja sen pera agütsüba agi iba mungdang tebur junga mungogo ni nenok dang kanga pelar, Tsüngremi nenoka tali moajang ta iba ja shisemer. Tashitsü aika lir, saka ano tatembangsa my team planning committee kü den ano parnok trok lir, kü den danga ni shisatsü ya nanga meyutsü, ni azünga meyutsü, kodang jatepdir, ozü kidang jatepang, treasurer ba kidang jatepang, kong jatepdir jatepaka, pelashi arur, aser onok oli aori nung yamaji lemsatepa, kenü ana temintsü, kenü ka temintsü ta parnok teyari, parnok shisatsü agi mungdang takok ngua nia mazüngdaktsü kü responsible a takok ngua parnoki nungitba agi iba takok tulu nguogo parnok danga ibaji pelaba shisemer. Delegates tem, nenok menden agi ania amener alaker saka delegates discipline nung amenba kanga dang pelar. Tarutsü nunga kaketshir ka discipline iba bai kasaji amshia warbang ajak asoshi tebur tajung aser alima tsüna tajung asenoka tazüokba ibaji anungji tanga mai maneni dang mungdang koiben ajurdir ajuruaka kasa discipline nung nenoki jajatsü tsürabur ama ayongaker ni bilemer. Ni asoshi Jangpetkong nung shilem agi arutsüba, aotsüba joko ya tatembang ama bilemer. Kechiaser Jangpetkong sangeri kü nung maongka pera atsü. Tsükong mungdang nunga küm 12 inyak, tilaba nungi atuba president advisor tashi küm 12 maongka agütsüogo, Ao Kaketshir Mungdang nunga ajida nokdakdaktsüogo, aser yangi tatembangbuba 2020 planning committee nunga convener tashi apuloktsüogo, aser Ao Senden tashi nung shilem tulu agidakja tsükong sangeri kü takang kecha tajung meliaka tamang ka teta Ao Senden nunga general secretary tashi inyakdakja inyaka arogo. Teinyaktsü ta shia ajak inyakdaktsüogo, ni tanü Kaketshirjen general meeting nung shiogo, joko nenoki tanü kü nungbo südi agüjang. Ni tai na kümer. Aser kar dang inyaktsü masü, ano nübu tajung aika adoker. Anungji parnok dang shi mahongka agüjang ta tanü ashiogo. Anungji ni bilemer, ni amanger, ni asoshi joko ya lokti inyakyim nung, tao nung ya ni atemba retirement ka asütsü amai pelar aser menungra bilemteter. Lanurtem nenoka yamaji lokti koba nü kodang nenok akinüdir, nübu akinüdir, nenoki mulung süa tenükang. Kechiaser nisung iba magütsütsü. Ni businessman, iba amaji lokti inyaka inyaka kü business odang ajak samao, saka Tsüngremi kü danga meperi maka mali ta meyutsür. Tang tashi, colony arem ta jangratem dang alir. Anungji lokti tenükba nung ochi shia shilem agi Tsüngremi nenok moatsütsü. Ibaji kü tayongba. Jangpetkong Kaketshir Mungdanger aser mungdang nung sentepa lir ajak Tsüngremi moajangba. Yangi assembly lir o metenzükdang Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdangi konang aser aküm tetushi agüja sempet renemja lir. Anungji iba sempet agütsütsü asoshi Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang nem mapang lapoktsür. Tamasa, Khar Kaketshir Telongjem aser Local Planning Committee tenüng nung, mungdang sangra ajak dang Tsüngrem temeim salem lemsateper, 54buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem mungdang tang tashi kanga takok nung munga arudaki ta amanger. Iba ya Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang tiri anir ketdangburtem, Local Organizing, Official Organizing Committee, Convener ya anir committee balalai, ozü Khar Kaketshir Telongjem aser Local Planning Committee den full cooperation agütsüba yong tanü asenok Tsükong Mungdang kanga takok nung tembanger ta amanger. Taoba 53buba asen Tsükong Mungdang mungjen nung alidang, 54buba mungdangjibo kar nung amongtsü taren sen yimya agi ta aser kaketshirtemi osang tajung benaru. Iba amaji yaküm küm, taoba küm, Khar Kaketshir Telongjemi senso mungdang nung asen yimdak iba osangji sangoktsü. Khar Kaketshir Telongjemi Local Planning Committee ka shima budget yanglur onoki mapartem balala inyaka arudang, kar senso sanger town balala nung alirtem, ano kabangtem, metemertem, tsükong sangertem ajaki shilem agiba yong, koba budget yanglu iba nükjidongji tonga, tanü asenok iba amai mungdang mungtet. Committee aser sub-committee balala 19 tashi tentet, iba denji alaka idaki Khar Kaketshir Telongjem Kohima unit nungi asenok mungdang meraketdaktsüba choirtem, talisa asenok mungdang tiptema Mungtetba ya parnok volunteers nisung roker tashi agi mapartem balala kanga dang jeta inyaka aruba yong tanü mungdang jangratema mungtetogo. Committee 19 tashiji ajakjibo mention mesütettsü. Saka ni shisa maka, tanübo committee nunga tanübur ka ser, convener ka shimer inyaka arudang, ni ajungba yong masü saka committee bur 157 ajaki teka amteper shisaobang ka ser inyaka aruyong, tanü iba mungdang takok nguogo ta amanger. Talisa asen unit balala nungi aser yim ter sanger amangba pur ajaki sarasadema taba yong, idaki yimti nung tasütama kechi amali, tsüngsang mapang tajung pungatsü, anogo asem nü asenok sentong tajung mungdang sanger yanglur jangratema mungogo ni ta odang tepelaba ka shisemer. Asenok ajak asem nü tashi kanga dang pelema mungogo. Talisa sentsü sempongba na nendak mesüra bang asenok oli aruli nung metok mepri mapensaba aika jurua litsü. Saka item ajakji onok tashi mait tai tokdaktsüner, saka asem nü tashi amungdang mapa kar danga mesüra bang tatishitsü kar danga tajunger lira bang iba temoatsüji mungdang sanger ajak agir, shilangtsü mepishir. Talisa town nung tashibo ani süngzüka mejangar asüngdang breakfast asüyonga, chichinger asüyonga, senshi nung ajia tajungba asütsü ta mepishir. Asenok ajaki iba mungdang takok anguba tepela taka amade. Tsüngremi maneni Jangpetkong Kaketshir Telongjem moajangma. Sentong dangi maodang, yangi tenla Jangpetkong Kaketshir Telongjem mungdang dangi aruba kar sünga metetdaktsür. Mr. and Mrs. Imtikok Kajangli Dkhar, rupees 1000. Tibia Students Union, rupees 1000. Mr. Senangba Longchar, rupees 1000. Mr. and Mrs. Talirba Kohima, Mr. and Mrs. Jamiti Jamir Dkhar, rupees 1000. Dr. Singtila T. Jamir Dkhar, Assistant Professor, NIMSAR, Kohima. Mr. and Mrs. Sashikaba Waling Mangkolemba, rupees 2000. Mr. Tinumayang, Senior SDO, Mokokchung, Office of 27th Mokokchung Town Assembly Constituency, NDPP, Srimati Satungkala, Councillor, MMC, Kamlong Ward, Mokokchung, Imti Apang, Councillor, MMC, rupees 2000, Srimati Elisa Ao, BDO, RD Block, Tsürangkong, Mr. and Mrs. Lalngakum, Deputy Chairperson, MMC, Dkhar Watsü Telongjem, rupees 1000, aser town nung mulung tenla, rupees 14,140 ta alitsü. Tsüngremi tetenlar ajak moajangma. Local Planning Committee temi anir, ano, yangi JKTM Organizing Committee, aser kar kaketshir, aser yimten yimsüsür, ano kar yimtiba nung aliba nüburtem tiyartep tajung nung iba sentong takok ngua anir aruba asoshi maneni nenok ajak dang kanga pelaba menden tenüng nung lemsateper. Tang asenok dangi menden tasen pur kolizüng agiba mapang yangi asen lenir Dr. Jamer Tsüdir pa nem mapang agütsür. Menden melentetba kolizang aji makidang, taonung ano asenep yakta karbo wadoktsü akok, anungji temoatsü osang asem bener asenok pela shisa iba yimti toktsür aozüba aji asenok den lemsatepner. Yashi asenoki yimya tajung ka nguogo. Anepdang tukoba jenungi sai sabong liasü. Kanga dang mera taket yimsüsür kar nungi yimsüsür chairman ya anir. Parnok anepdang tukoba jenungi asaya matem tashi asenok aküm agüja parnoki anokba asenoki nguogo. Anungji iba ama jakla yimya tajung asenoki ajioka bener oa agi, asen yimdak yimsüsürtem danga iba dangji tajungba inyakla litsü akok, saka item yimya tajung asenoki parnok danga lemsateptsü aji temoatsü osang ka. Tanabuba nung, iba yimti nung, mungdang padaka ya mungaka, lanurtem jentia tenshaka, mungdang mungyong arudang, kenkenbo yimtsüng kar nungbo, lanurtem, lanur tajung aika ichimer lenmang nung junga mejajatet angu, ajurua liasü. Saka taküm iba 54-buba Jangpetkong Kaketshir Mungdangbo kanga dang ajemalua, aser ano merük merüka, lanurtem ajak nenok kümera mera aoba ajak kanga dang jangratemtsüka anguba aser ichimer shinga iba yimti nung majuruba kanga dang Tsüngrem tenüng asanger, aser yamaji iba jakla liru yimyaji asenoki oar yimtsüng nung iba temoatsüji osangji agütsüdi. Ano tasembuba nung, kolizang aser ano testimony ama tasenbur atema, taoba mapang onoki ajuru yonga aruba, ketangbur karbo, kar sünga i bener, aji i dang jima lanur, odang lai, lanur lenirtem yamaji ajuru arogo. Saka item ketangburtem kena danga parnok jajadak aser ano kari nung yi bottle keta mangu. Anungji ibaji kanga dang testimony tulu, aser ano tasenbur shinok atsüba lir, itemji ano parnok dak example tulu agir, nenok kümera tasenji meratsüba iba temoatsü osangji ka asenok den lemsateper. Nominating committee shimteta yutsüba ama, 45-buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang dak rangloker, asenok Jangpetkong Kaketshir Telongjem lenanitsü asoshi, lanurtem lenanitsü asoshi, koika shimteta yuja lir, tasentem, ni tenüng aongdang, nenok ajak iba stage ya tutsü, aser ni laishiba ka zünger, sarasadema bangka agitsü. Tir, Imumanen Tsütir, Yimjin Kibong. Tatongtir, Rusang Pongon, Chungleim Sent. Tongti zülur, Imliren Bakar. Pezübuba nung Repsem zülur, Takasangba Waling Tibuya. Ketdangbortem, Senutsü zülur, Imtimongba Tsütir Loyong. Tanabuba nung Shisa Liok zülur, Miangnungba Jamir Chungleim Sent. Tasembuba nung Sobaliba zülur, Yashimla Longkumer Waromung. Pezübuba nung Metetpela zülur, Imtisengit Tsütir Molongkimong. Pungububa nung Saisabong zülur, Miangjitba Imjin Mongchin. Terokbuba nung Woman Coordinator, Wasangchila Jamir, Molong Yimsent. Tanabuba nung, Molungnenla Jangiri, Changki. Saden Luden tayonger, Akümjungshi Waromung. Repsemtem, Imtitung Loyong. Sudang Süba Tsütir, Yimjing Kimong. Imtijungshi Jamir, Molong Yimsent. Yanglu Tsütir, Molong Kimong. Takotemsü Walling Kar, Alang Imjin, Chongni Yimsent. Tiapong Pungon, Tibuya. Longtitepdang Tsütir, Changki. Imtiwabang Mongchin. Ashiama, 55-buba Jangpetkong Kaketshir Mungdang ranglok nung, kanga dang tarok tiba nung tila kümer, bendanga agütsür, asen tsükongsanger lanurtem lenanitsü asoshi temulung lemteta item nübutem shimogo. Aser ano nenok nübu Jangpetkong Kaketshir telongjemi temulung lemteta shimtettsüsa, nenok taküm litetba asoshi Tsüngrem tenüng asanger aser ano parnok danga pelaba metetdaktsür. Ni asenok den lai ka lungtsü, aser sarasadem mapang ka agia, iba mapang ya tembangtsü. Tsüngrem o ya shir, 1 Peter 5 aser ano 6 nung, 6 aser ano 7 nung yamai shia lir. Alaungji Tsüngremer mapang tetemsü nung, nenok oludaktsütsü asoshi nenoki nenok sasa, pa tashi taitba teka kübok ajemalua kümang. Nenok shisabuluba ajak pa dak yuang, kechiaser pai nenok asoshi anepalur. Ta Tsüngrem o nung kanga jangja jangja shia lir. Anungji iba Tsüngrem o nenok temulung nung zürzünga yur, nenok wadang Tsüngrem dak rangloker, takok nung inyaka ketdangsü aotsü, ni iba Tsüngrem o ajanga nenok moatsür. Sarasademdi, temeshi ozü kümtetba Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi imli bilemba ongka tulu asoshi onoki Kibuba Yisu longjemer ne dang tenüngsang aser ano kodang tetushi agütsür. Ozü alima meimchir ne tsüngdang kanga dang metemsüba taküm kaka saka, Kibuba Yisu na ajungba aser ano ne temeim tali onok madak jungkai adoka sayuba asoshi ne tenüng asanger. Kibuba Yisu pongpang ka ama, taoba mungdang alidang, 54-buba ranglok nung ketdangburtem onoki shimteter aru. Iba mungdang nai kanga dang tebur junga taok nung nai tembangdaktsüogo. O temeshi kümtetba Kibuba Yisu, onoki ne dak tang rangloker ano, 55-buba mungdang asoshi, iba dak rangloker onoki, yangi lenirtem koi ka tir anir, lenirtem koi ka onoki shimtetogo. Kibuba taküm Tsüngrem, onok nisungi mulungba agi shimba masü saka, ne sentong, ne lipok tang nungi atemzüka toktsüba mapang nai tang jungkai adoka sayur ta parnok ajak dang nai angatetdakjangma. Kibuba Yisu, Mosa nung tashi tasen agütsüba ama, shisatsü agütsüba ama, tasütait agütsüba ama, parnok ajak nung nai iba shisatsü agüjang. Solomon ama nai shisatsü agüjang. Aser nung tashitait nai agüjangma Kibuba Yisu. Item lenirtem Kibuba taküm Tsüngrem, lokti ka nungi lokti ka den apu tajung alar kaka sütettsü, parnok taküm nai temaba nung ajungkoda amshiangma. Kibuba taküm Tsüngrem, o Jangpetkong, nedak rangloker sentongtem ajak nung inyaka jajatsü, kümremra oba ajak nung Kibuba Yisu, onoki jangraba nung masü, saka ne nükjidong, ne sentong angateta jajaba taküm kaka sütettsü, Kibuba Yisu, nai iba tangatetba agüjangma. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, ne o nung shia aliba ama, 1 Korinth 9 aser ano 19 nung, Kibuba Yisu tenyar Pauli, anungji ni nisung ajak dang nungi kanga dang temaba nung liaka, aser ano ni ajak meteta liaka, nisungtem ajangzüktsü aser ano lokti ajangzüktsü asoshi, lokti tashi taotsü asoshi, ni kü sasa, ni alar ka küm ta shiba ama. O temeshi kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem, item lenirtem, Kibuba Yisu, aji oda mezü meküma masü, tiaksanga masü saka, nüburtem aser nung lanurtem tali tejakleni ania aotsü asoshi, parnok ne o nung shia liama, alar ka ama küma, parnoki item khurettem bener aotsü tangatetba shisatsü nai apokshangma. O temeshi kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem, iba maongka tulu nai onok nung moatsü nung, ne nung tenüngsang agüja, aser nung talisa idaki lenirtem koika tenüng teta shimtetdaktsüogo. Ya ne tenüng nung shi masü anungji, Kibuba taküm Tsüngrem, ne kübok nung item lenirtem bendanga agüja, sarasademer ajuda nai mulungba madangsang. Amen. Tenemsür pungububa asoshi, JKDM nung menden anir ketdangburtem koinaka tasen shimogo, nenok ajak dang congratulation ashir, aser Tsüngremi nenok meraba nung temoatsü nunglen aniangma ta onok sarasadem. Sentong 10 dang yarudi, 10 o, mezüngbuba nung menden toktsür o, aser tanabuba nung menden agizüker o ta, ka sülen ka ta agitsü mapang lapoktsür. Mapang kümzüktsü mechi. Beatrice masür. Kar yimjiba nung, Khar Yimden, Khar Local Planning Committee, iba na sendakba nung ano sub committee balala, volunteers tem, aser yangi ano choir, nenok aküm nung ozü tim kanga dang yongya taliba ama temoatsü yamaji ngua mungu ni ta asüba tamasa lemsateper. January ita 2022 küm ozü mungjen aser tsükong sangari kü nem maongka agütsü, tsükong nung lenitsü tir ka ama inyaktsü maongka agütsür, janga tema dang inyaka arogo. Inyaka arudang, tajung tamajung aika dang ajangshir. Tangazükba jenti liogo. Metemer ya shi ama train station ta ongogo, airport ta ongogo, Assam lima ajak ongogo. Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang aitang, tebilemba kaji, koda ser asen Jangpetkong kaketshirtem aniarutsü, telongjem nung, temoatsü nung, koda ser aniarutsü ta aser bilemra aitang. Maparen inyaktsü jenti asadanga, bilemdanga, bilemba dang nungibo timba inyakogo ta asüba ka lemsateper. O ya joksa joksa dang jembitsü. Iba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang amungtsü asoshi Organizing Committee ya anir, committee members tem, sub committee kanga dang pelar. Kanga meranga parnok inyaktsüogo, ta aser takok nguogo. Ozü mapang nung ano kanga temoatsüsa, 75 Jubilee mung ozü mapang amung. Kanga dang shisa pula crowd aben, saka küm ka aser ata tsüngda nung planning committee shimer onoki item ajakji kokteta aru. Shinüba kaji, tim nung ni tir, sa ni mesüng ya ni maor. Taoba taoba tim aika dang ajangshia arogo. Ni tanübo asüküma, ozü timsa tajungba ta ya shir. Ni tashi maitba aika dang lir, item ajak nungji parnoki nungita aji ayur, aser shisatsüja tambu tain kecha mali, tapu tanübo kecha mali, yamaji onok tsüngda lemsatepa aru. Iba den külemi ano tim nung treasurer Dr. Medem, asenok finance report nung, audit report nung, tsüni shibaji executive meeting expenses nung angutsü. küm asem peyong, pari tenlaba nung dang, jangratema dang, ozü ki ama, onok ki ama, ozü tsürabur ama, lemsatepba aruba ano lepshidang pelaba lemsateper. Iba den külemi JKDM advisors tem aibenbosa külemi longjema meeting memetet. Saka mapangshi aji parnok kidangi oa shisa agia aji parnok tensa mena liasü. Ta süba agi onok shisa agia manüng jangratema dang aru. Iba den külemi ano Corpus Fund mungdang amungtsü, Jubilee amungtsü, nendak balala ajak nung parnok aliba shi aji kanga tongzüng arogo, kanga pelar ta süba lemsateper. Inyaka arudang, kantiji zero asüji do, tsükong süngsü mungdang ya anir, tsükong sangatem lena balala nung alir ajak dang kanga pelaba lemsateper. Ner shisatsü rongsen agi onok kanga yari oni ta süba kanga pelaba ajak lemsateper. Tir ka ama inyaka arudang, bilemba ama aika bosa, ajak bosa aji meinyakteter. Saka ozü team, ni anir ozü team-i inyaka arubatem aser inyakteni ta asübatem ajak koktota arubatema ozü team dang kanga pelaba ajak metetdaktsür. Yangi kanga dang pulua liasü, tsükongbur menden pilap mesüter ta südang. Saka ano kanga dang pelaba kaji 55-ba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang anir ozü asoshi tangar masü yangi ozü metemersa onok team nungi sa manemba pa shimdang kanga dang pela la liasü aji. Amanger pai leniba nung par team külemi longjemer tsükong sangar ajungtsü asoshi, tsükong sangar kaketshirtem ajungtsü asoshi maparen jenti balala aji inyaka aotsü. Tatembang asünungji kecha balaka ta shisa malia, saka tsükong sangar ajak dang kü nem iba maongka agütsüba atema kanga dang pelaba lemsateper. Küm asem tashi jangratema dang ne temoatsü nung inyaka arogo ni ta asüba tatembangsa aji lemsateper. Tsüngremi Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang aser ano team tasemba maneni dang moajang ni ta kü tatemji lemsateper kanga pelar. Yangi mera taket 54-ba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang tir ya anir mendenburtem, tetidang aküm aser tetushi agüja aliba mungdang shibangtsür asen lenir wabong Metsübu Jamir, Minister, Rural Development and SIRD, Government of Nagaland. Mera taket kar putu menden, tetidang aküm agüja aser meima aliba JKDM Treasurer Dr. Medem aser temeim kinungtsü, JKTM 54buba Inti Mungdang Organizing Committee Convener ya anir member tajungtem, ano idenji JKTM advisor tem aser Corpus Fund Committee Board tem. Ano idenji yangi 54buba Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang, mungdang sangertem ajak dangi küm tasen salem den Tsüngrem temeim salem abener. Tao nung yangi ni iba o ya jembia nokdaktsü ta bilema meliasü aser yimdangi marui liasü. Saka asen tiyanglur ka ali nung ya pa sentong sülaba ta bilema nokdaker. Meimlaba mapang ka nung, meimlaba maongka ka, asen tsükong sangertemi aser talisa ozü Yimjen Kimong Kaketshir Telongjemi kü nübu nung temulung lemteta, asen tsükong mungdang, kaketshir mungdang ka nung tir ka asütsü kü nem iba maongka agütsü nung pelasüta nokdaker. Saka ano kasa mapang nung arendaka aser tsübua bilemer. Mungdang sangeribo kü nem maongka tulu agütsüogo. Saka ni atemabo iba maongka ya khuret ka amang bilema agizüker. Kechiaser iba amala lokti tuluka anitsü ya nibo sübutsü peria mali. Asen tsükong sanger ajak dang ni temepishiba ka dang lemsatepner. Mokok semonga mendenbuba ka ser külen asen mungdang anir nokdakdang, asen tsükong sanger teyari aser shisalen sayu agi ni teti anünga konga dang alijago. Nenoki iba nungji rata mata meli, metitemi dang nungi dang ni ta asüba temepishiba ka. Ano tir ka ser lokti khuret bener, lokti tejakleni anir aotsü meranga nokdakdang ashibo, metok meperi aser tamakoka ajurutsü akok. Ajaki tangatetba tajung aser tanela tajung nung menung nangi nungita yariteptsü ayongzüker. Nenok teyari aser shisalen sayu meliyang, makayang, iba mungdang anir motet. Anungji iba asen mungdang temoatsü aser takok nung anir aotsü asoshi tenüngteta alirtem asen advisory board dang masü, saka yangi menden tetoktsür tir ya anir ketdangburtem, sanenluden tayonger ya anir züngsemtem, tsükong, yim, shisashir aser kaketshir telongjem, mendenburi anir ner seniortem aser talisa tsüraburtem ajak, nenok nisung shiaji ni anir mendenburtem asoshi shisalen sayur kaka südaktsüner ni ta asüba temepishiba ka. Ano idenji kija aser lokti ajaki metitemi dang sarasadem nung bilemteta nungitaktsüner ni ta asüba temepishiba nung dang kü o atemer. Tsüngremi asen Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang maneni moajangba kanga pelar. Tsüngremer nükrangdong kü süyim Jangpetkong, ola tsütela moajema, Ao Tsüngrai meshia tenzüdak kü kong. Ni sanger kongru sangpangtem, tayimjem iba lim nung meluteta, koin koti arangshia bener yimyim tasen nung, tenemsür punguba Jangpetkong Kaketshir Telongjem, indi mungdang walutettsü, Junglinten Kaketshir Telongjemi ayunger, kanga pelar. Temeim Jangpetkong Kaketshir Mungdang meliburtem, tao nung asenok mungdang shibangtsür asen lenir Wapong Metsübu Jamir, Minister RD Nagaland Kohima, aser iba yimti Village Council Chairman ya anir putu yimsüsürtem, aser asenok mungdang tiyiptema ajayanga temoatsü ma nung amongtsü lenir idaki tenur bangerba, aser mungdang sangertem, nenok ajak dang küm tasen salem metetdaktsür. Tenemsür pungububa, Jangpetkong Kaketshir Mungdang, ozü Junglemseni pela shishia agizüker ni ta ajak dang aimoktsür. Anungji, taruba mungdangji, asenok ajak taküm tajung nung, temoatsü ma nung, takokba ma nung, ano iba tenia kalia asenok jenjang tajung nung, tsüngküm mungbu tajung nung, tanü kuinaka metentet, taruba mungdang nung ano tener, pelateba munga, aotsü, asenok ajaki, yongya sata atani, ata litini ta tatsü agi ibaji lemsateper. Aser tatem nung, idaki Junglemsen Kaketshir Telongjem senior ajanga tatsüka sarasadema iba sentong ya atemtsü. Sarasademer. O kodaker Tsüngrem, nai ozü Jangpetkong semetema, tiyiptema yutsür külen, aser iba nung ya adokba kaketshirtem, otsüla obula nunger mapang nungi tenzüka arur, tanü tenemsür pezübuba mungdangti, tebur junga tesüngjem nung, aser libajen ajak süngjema nai mungdaktsüogo. O Kibuba Tsüngrem, onoki na nem tenüngsang aser aküm tulu agütsür. O Tsüngrem, taruba mungdangti koba tenemsür pezübuba Jangpetkong Kaketshir Telongjem mungdang. Ni Junglimseni ayongzükogo ta ayimoktsüdang, süngmanga bilemer, tsübua bilemer, saka na shisataka aser Solomon nem agütsüba shisatsü agi iba mungdang tulu takok ngua bener aotsü ne dak onok tamang yudi. O Tsüngrem, aluyimertemi tsük jendang motsüngna nung bendenba ama kaketshir shisa tajung ajak ne dangi kena bener arutsü, aser itemji takok ma nung onoki agitsü. Tir yanir külen, tao nung koba tasen ketdangburtem shimogo, parnok lenisüba nung, iba tenemsür pungububa Jangpetkong Kaketshir Telongjem Mungdang agitsü asoshi ayimoktsür. O Kibuba Tsüngrem, nai onok nem arishia moajang, anema aliba taküm tokjang, kaketshir ajak nem nai tasüba wara nungi nokdanger külen, jangratemba longsotepa Tsüngrem tenüngsang amungtettsü, aser temoatsü agiba mungdang ka sütettsü asoshi, Tsüngrem ne dang taochi meshir, Kibuba, iba kasa mapangji nai tao nung amai tatembang madong tashi Tsüngremi lenania moajang mano ta, Kibuba, sentongtem aser maparen ajak nüka nung bendanga agüja, taochi meshia sarasademer na mulungsa. Amen. Lepshia Local Planning Organizing Committee, Mepushiba ama, unit 2, town yimti ser maotsü mepishir. Iba sentongteper firework display nung alir, anungji mungdang ajak mungdang kima iba firework display nung shilem agitsü asüngdang.